IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpasingkad ni Mr. George Eman Manuel, Administrative Officer 5, ken Supervising Official ti Gymnastics City Department of Education, Lawag City Division, asanda pinanawan wenno binabayan ta atleta ani Carl Nino Acosta, may sa gymnast at taga-barangay Tangid iti siyudad ti Lawag. Sugon ka ni Mr. Manuel, aday iti panagtraining na Acosta para iti palarong pambansa, hindi napasamak ta aksidente ang nagresulta iti sana nasayat at panagdisuna. I-report kanya ni Ma'am and Sir ket idi April 20 ti bandang alas 4 ti Malen madama iti practice dati ubing tayo ket adan sa ti nagkamali iso na ti landing ket dijay nagdawat kami iso na iti tulong ta dakan nasikit ka na DJ neck na ket tatan sigod na timawag ti digiti coaches na iti DPS kan kasamit na napakaamuan ni Miss Ante kapsat ni Ninyo kay sa DG contact person list na katan interahin da matago si J Provincial Hospital kadetang Gundaway. Inayo na pay adagos na napakamo iti kabsat nga Acosta may panggap ti insidente gapo ta iso ti nakailista primary contact iti record ti DepEd. Inlawlawag na met asanda nagsardeng anang monitor ka na nga si kaso iti atleta naging ganaan na iyakar iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti siyudad ti Batak para iti dagos a panaka agos na. Itatan iti DJ Provincial Hospital na i-examine nga dagos na x-ray ni kanti painkillers ken isot tayo nga na i-recommendar iti pan naka-transfer na iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center bandang 8:30 iti rabi na iyakar ni Ninyo PJ Tacloban Hospital PJ Mariano Marcos ijay ket na nakaming DJ ubing na ipansin na ti ICU ket naguray kami ti anaman iti recommendar ti eksperto ijay daipatan na maada ti spinal injury na ket syempre iti DepEd ket no ana iti masapol sa obra iso nga naguray kami no ana iti next actions da iso nga iti bagada nga masinterpelaeng makita pelaeng ana sitwasyon evaluate pelang ana iti problema and no may surgery and no maana iti therapy may therapy manada and then nag-surgery iti konket na padamagan kami na okay met yung surgery so nga naragsak kami magkararag kamlata tapos iti konket ibagya damit na pagdating ng dinan. So nga nakita kami hindi makapay kasi may nagbalinan di sitwasyon tubigan. Hingga na nga ipagamag kanyang naroon na pinimusay natin kay atleta niya. Nang ipakita ti panaglading iti DepEd Lawag City Division, iti napasamak ken ni Acosta ken impayan dati tulong ken suporta iti atleta ken iti pamilyana. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.